Амма улууһугар хардаҥ эһэ элбээн, дьону-сэргэни тыаҕа ойуурга сылдьан сэрэхтээх буолуҥ диэн сүбэлииллэр. Кэнники сылларга Амма улууһун сиригэр-уотугар тыатааҕы ахсаана элбээбитин бэлиэтииллэр. Ол курдук, хардаҥ эһэ Амма айан суолугар сыбаалкаларга дэриэбинэлэртэн чугас хаама сылдьарын көрбүттэрин дьон тута айылҕа харыстабылын инспекциятыгар тыллаан иһэллэр. Инспектордар бэлиэтииллэринэн кэнники сылларга ойуур баһаара элбээн, кыыл-сүөл дьон олорор сиригэр чугаһыыр, киирэр түбэлтэлэрэ элбээтэ диэн быһаараллар. Бу күннэргэ Абаҕа нэһилиэгин булчута Прокопий Марин куттал үөскээн биир тыһы тыатааҕыны бултаабыт. Булчут чугас эркин өссө биир дьоҥҥо саба түһэн сөптөөх тыатааҕы баарын бэлиэтии көрбүт, онон олохтоох нэһилиэнньэ ыалдьыттар ойуурга тахсыбаттарыгар сэрэхтээх буолалларыгар сүбэлииллэр. Ол биир хасса уох баар. Ол ханна эрэ инньэ сылдьар буолуохтаах. Онуттан аныскыарыга киирдэҕинэ эмиэттэн көрүөм. Атаҕым мин эккирэтиһэн бултаабаппын, дьону былдьыа диэн. Ол баар куттала. Тоҕо элбээтэ диэтэхиттэн бултуур киһи аҕыйах. Билигин кутталы эрэ үөскэтэр эһэҕэ бултааһын. Үксүн бултууллар булчуттар. Оннуттан былырыыҥҥы тугунан кэтээн көрдөххө биһиэхэ аҕыс заявка киирбитэ. Ол аҕыс заявкаттан биир эрэ эһэ бултаммыта. Быйыл буллаҕына ол биир заявка киирбитэ. Билиҥҥи туругунан ол Абаҕа нэһилиэгэр.